Dzalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna minal khawatiril muribah. Itu adalah mambarasihi hati kamu. Nah, jadi lamun urang handak bersih hati, nang dijaga banar urusan hijab ini nah. Mau bersih hati? Munnya hijab ni kada dijaga, maulah bersih hati? Kada mau, sebab nang handak tathir qulub ni, ini jua dijaga nah. Ini dulu. Ini lurung dulu mun handak tathir ini. Atharu liqulubikum wa qulubihim minal khawatir, kemudian daripada geretek nang kada nyaman jar kita, muribah nang kada nyaman jar kita. Wa ma kana lakum an tu'dzu Rasulullah bi syai'in, dan kada boleh kamu menyakiti Rasulullah dengan apapun caranya menyakiti, kada boleh. Jangan Rasulullah, sesama Islam kada boleh kalau mengganggu, menyakiti, apalagi Rasulullah maginnya. Di antara menyakiti Rasulullah ya nang tadi di sini, mbah tuntung makanan di rumah sidin, lalu batahan senderan itu masuk mengganggu. Nah, kacawali misalnya kita hadang dulu jar, anu kupi belum napa? Belum batuang, hadang dulu kupi. Anu minum kupi hadang dulu jar pulang. Napa sulada lagi jar. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, dan janganlah kamu itu menikahi bini Nabi sesudah wafat Nabi atau sesudah Nabi. Jadi bakas bini Nabi, ya Allah Ta'ala, jangan di, tanya kada boleh. Ini bakas bini Nabi, bujur-bujur ingatakan nah, kalau mengantuk nah. Lamun bakas bini guru, handak maambil berkat, nah itu kada ada pang. Wala an tankihu azwaja guru min ba'dil guru, kada ada nih Nabi. Kalau handak ambil berkat. Inna dzalikum kana indallahi azima, artinya zamban azima. Itu adalah dosa nang ganal lamun kita menyakiti Rasulullah dengan apapun cara menyakiti Rasulullah. Atawa mangawini bini, bakas bini sidin nintu. In tubdu syai'an aw tukhfuhu min nikahihinna, atawa kamu menyimpannya daripada menikahi bini Nabi, basambunyian kah, ya kah, batampai kah, itu fa innallaha kana bihi alima, Tuhan tahu aja. Maksudnya fayujazikum alaihi, dibalas Tuhan. Jadi kada boleh lah. La junaha alaihinna fi abaihinna wala abnaihinna wala ikhwanihinna wa abnai ikhwanihinna wa abnai akhwatihinna wa nisaihinna al mu'minat wala ma malakat aymanuhunna minal ima'i wal abid ay yarawnahunna wa yukallimuhunna min ghairi hijab. Kadada dosa atas mereka itu. Atas mereka itu siapa tadi? Bini Nabi lah. Pada bapak-bapak mereka dan anak-anak mereka dan dangsanak mereka atau anak dangsanak kamanakan, atawa anak dangsanak bini-bini kamanakan jua lah, atawa bini-bini mereka itu mukminat, babinian, atawa jariah atau abid melihat akan bini Nabi itu kada papa. Kamanakan sidin jua, atawa abah sidin, ya kah? Atawa dangsanak sidin, atawa babinian sama babinian. Nah, itu kada papa. Wa yukallimuhunna, handak bapender, min ghairi hijab, kada badinding, kada papanya sama babinian atawa napa tadi, dangsanak sidin nang laki-laki atawa kamanakan sidin nang laki-laki, kada papa, termasuk bakula aja kita ngarannya. Nah, bakarabat kada papa nitu. Urang halat nang kada bawa mesti makai hijab. Mantap. Wattaqinallaha fima amartunna bihi, hendaklah takut mereka itu akan Allah Ta'ala pada apa suruhan-suruhan. Fima apa? Umirtunna. Umirtunna. Ini misalnya kaedah, tapi kaedah aglabiyah, jar kita kebanyakan. Apabila fi'il madi ka mudhari kah, lihati di belakangnya lamunnya ada huruf jar nang kebanyakannya mabni lil majhul. Itu kaedah aglabiyah aja pang. Bisa jua kada. Umirtunna bihi. Innallaha kana ala kulli syai'in syahida. Sesungguhnya Allah Ta'ala ala kulli syai'in syahida, atas seluruh sesuatu itu mengetahui. La yakhfa alaihi syai'un, kada samar atasnya sesuatu apapun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan bahabis malaikat memberi salawat kepada Nabi. Maksud Nabi di sini alif lamnya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan Nabi Musa, bukan. Nah, ini kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala bersalawat. Malaikat berhabis bersalawat, besar banar lah. Maka bisalah Allah Ta'ala ampih bersalawat itu. Malaikat pang bisa lah ampih. Kada sing putusan. Di mana mamaham kada sing putusan? Yusallun namanya fi'il napa? Mudhari. Nah, fi'il mudhari itu tufidud dawam wal istimrar. Artinya memberi faedah terus-terusan, kada sing putusan itu. Jadi derajat Nabi tinggi. Mulai asal terjadi dan seterusnya. Nah, seterusnya sekali bertinggi aja martabat sidin itu. Nah, adalah orang kaya itu. Ada. Nah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dapat syafaat kita. Ada nabi-nabi yang lain kada ada. Nah. Innallaha, sebenarnya Nabi Muhammad ya. Jadi ya bahasa kita Tuhan gin membesarakan lawan Nabi Muhammad. Lalu misalnya orang nang hamba ini kada mau membesarakan Nabi, menyambat gin Muhammad. Lalu coba lihat, yusallun ala Muhammad kah? Yusallun ala Nabi kah? Kan ala Nabi. Nah, kada nang Muhammad, Muhammad, Muhammad nyamannya. Dibuati Nabi Muhammad, nah, atau Rasulullah buati, atau Sayyidina Muhammad dibuati nitu, ditakzimakan, dibesarakan minta. Pertama Allah, kedua habis malaikat basalawat. Coba di dalamnya, qauluhu innallaha wa malaikatahu. Hadhil ayat fiha a'zamu dalil ala annahu sallallahu alaihi wasallam mahbitur rahmat. Bahwasanya junjungan kita Nabi besar Muhammad adalah wadah turunnya seluruh rahmat. Wadah turunnya. Mahbit ya kan? Habata yahbitu, mahbitun lagi. Anu isim makan. Isim makan. Wadah turunnya rahmat. Jadi rahmat Tuhan nang samanya aneh, ka mana turunnya? Ka wadah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu wadah turunnya. Samanyaan turun ka situ. Limbah itu lalu memancar. Nah, ini dari Nabi Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam memancar kepada nang lain. Memancar rahmat ini turunnya habis kepada junjungan kita. Di situ tah habis berataan turun di sini. Lalu memancar ke lain. Jadi nang lain ini dapat pancaran nang di sini. Paham lah kita? Kan salawat Tuhan tu rahmat kalo, malaikat memintaakan kalo lawan Tuhan. Jadi tatuyuk bahasa kitanya turun di situ. Nah, itu lalu memancar ke lain, memancar. Bukan turun nang lain ni, nang kaya Nabi ni turun ke lain, bakurang. Bakurang. Ini memancar mintu aja. Lamun handak tahu ini lalu paksa dijalani dulu. Kita jalani jalan yang ini, ada jalannya itu, ada gurunya nanti. Lalu kena dibukakan hijab tu melihat nang kaya itu tah. Jadi bukan artinya rahmat nang kaya Nabi ini diputik sebuting unjuk ke lain kurang di sini. Ini kada. Ini habis di sini ambil itu ke sini pancarannya aja nah. Faidhannya tah, faidhan. Faidhannya apa gitu tah? Kelimpahannya aja tah, limpahannya itu aja nah. Itu ada di lain iktibasnya aja aja. Ini kan kita iktibas kan. Mulai kaya orang berjalan tah balampu tu nah. Lampu nah. Lampu, lampu. Lalu orang yang di sini ada kalau karena cahayanya itu. Kurang lah yang di sini. Nang di lampu ni kada kurang iktibas. Kada nang diambil oleh nang di sini, nang di sini kada. Iktibas. Kada kawa nang kita ini, kita ingin percaya minta, sababnya kita kada menjalani, jalani urang menjalani itu inya melihat. Jadi inya sesudah napa mengetahui, melihat dan meyakinkan pula. Itu. Bah kita ini pang urang a'ma, urang kada melihat, umpat oleh urang nang sampai kada percaya, apalagi mendustakan, apalagi mencela maki lawan urang nang urang itu jangan dia. Jadi Rasulullah tu kada sing unaan. Kebesarannya rahmat nika kada sainaan pada itu mahbitur rahmat, jamak kali rahmat. Nah, nah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kemudian, wa afdalul khalqi alal itlaq, dan menunjukkan pulang paling afdal daripada seluruh makhluk sama sekali. Nah, habis makhluk semuanya, siapa yang paling afdal? Junjungan kita. Kenapa? Mbah Allah Ta'ala bersalawat lawan sidin. Nah, ada pun kalau orang lain yang disalawati Tuhan, dan ini itu menunjukkan afdalul. Nah, sampai Allah Ta'ala menyambat pulang alam Nabi Muhammadun, tapi Rasulullah baputing. Ya kalau tak menunjukkan kebesaran sidin. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina. Menurut tafsir isyarat, makna inna fatahna laka fathan mubina, inna aujadna li ajlika al-awalima kullaha. Terjadi alam semesta ini karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Tuhan jua pernah menjadikan, tapi dengan sebab nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya di Quran, inna fatahna laka fathan mubina. Inna aujadna laka, artinya li ajlika al-awalima kullaha fathan mubina. Ini sebenarnya tafsir orang nang kasyaf, nang dibukakan Tuhan hijab. Nang kada melihat ini percaya ini sa. Idz salatu minallah ala nabiyyi rahmatuhu al-maqsuratu bit-ta'zim. Karena arti salawat Allah kepada Nabi yaitu rahmat Allah yang beserta dengan takzim dari Allah. Allah Ta'ala gin membesarkan lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala merahmati. Nah, jadi ini kan kita paham sudah. Dan di dalam ayat ini pula menunjukkan bahwasanya ibadat nang paling afdal salawat. Karena Allah Ta'ala umpat bersalawat. Kalau sembahyang, kadada Tuhan sembahyang. Kadada Tuhan bahaji. Kadada Tuhan nuntut ilmu. Kadada. Salawat ini paling hebat sudah amalan. Nah, ngerti lah. Ini maksudnya amalan muntung. Amalan muntung. Jangan dipaham kena seluruh amalan. Untuk Allah lah, salawat sehebatnya. Lalu ya kada bersedekah lagi, ini tukang ini amalan muntung. Minta amalan tangan ya duitnya itu bisa keluarakan, jangan apik. Jadi paling afdal sudah tah membaca salawat ini tadi nah. Coba kena kita terusakan lah supaya kita ini bertambah mantap masalah salawat nih. Tapi sebelumnya membaca salawat harus tahu dulu urangnya nang disalawati ini. Urangnya besar babanaran. Nih, kata. Urangnya besar, jadi supaya baadab membaca salawat lawan urang besar, baadab. Jangan membaca salawat lawan urang besar itu iya banar memenderi, bapender di hadapan kanak-kanakan, jangan. Jadi baadab membaca salawat itu. Nah, jangan bunyi urang kaapian membaca salawat. Urang kaapian cerita. Nah, mesti baadab. Nabi gin bapasan, pabila nyawa mengucap salawat salam lawan unda, bagu-bagusi jar Nabi, karena sampai lawan unda dibagusi. Bagus di situ aja kita kebacaannya bagus, ya kalau lah. Nah, itu adabnya, zahirnya bagus, hatinya bagus, balagu kada tasalah, bagus jua. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nah, bagus kalau tah. Nah, itu pada nang mintu nah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Atau mintu, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Alaih. Jadi bagusi, minta tah bagusi. Karena orangnya ini besar. Kebesaran orang sampai Allah Ta'ala bersalawat. Malaikat bersalawat. Wa minallah ala ghairin nabi mutlaqur rahmah. Liqaulihi ta'ala, huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu yukhrijuna minal. Jadi kalau Allah Ta'ala bersalawat kepada lain pada Nabi, maksudnya merahmati dan aja. Ada kali Allah anu huwallazi yusalli alaikum, Allah Ta'ala bersalawat kepada kamu, maksudnya memberi rahmat dan raja. Nah, itu memberi rahmat saja. Kalau lawan Nabi memberi rahmat nang beserta takzim, balain kada. Nah, bujur aja rahmat jua kamari rahmat, tetapi rahmat nang beserta takzim itu ngaran salawat kepada Nabi. Kalau nang yusalli alaikum rahmat banar aja, itu pun rahmat nang ini pulang percikan atau napa pancaran daripada rahmat nang kaya Nabi. Sebab Nabi tadi mahbitnya, situ sudah tempat turunnya. Qauluhu wa malaikatahu bin nasbi ma'tufun ala ismi inna, wa qala yusallun khabarun lil malaikah, wa khabaru lafzil jalal mahdzufun taqdir innallaha yusalli wa malaikatuhu yusalluna. Wa hadza wal atam li taghayyuri salatain wal murad mis malaika jami'uhum. Artinya habis lalu malaikat. Wa salah minal malaikat du'a lin nabi yaliqu bihi wa warrahmah maqam bit ta'zim. Wa hina idzin faqad wasi'at rahmatun nabi kulla syai'in taba'an rahmatillah. Fasal kita mahbisul rahmat wa manba'ul tajalliyat macamnya. Nabi Muhammad itu sumber bagi tajalli itu ya Tuhan. Nah, lagi nanya di sini dipaham. Rasulullah itu tadi bukan tempat turunnya rahmat, insya Allah. Jadi sabukuan awak sidin itu napa? Sabukuan masa kale rahmat, tender sidin, guring sidin, seretan sidin, habis hinak sidin, garak diamnya rahmat sabukuan, kadada nang lain pada rahmat itu kadada. Itu Rasulullah. Nah, lalu di sini tuh kita disuruh menuruti Nabi. Napa yo? Kalau Nabi itu rahmat, supaya kita ini rahmat jua. Rahmat jua. Rahmat itu adalah nang cagar handak nang baulah kacau. Adalah kadada. Nah, itu nang ini ambil istimewa. Jangan misalnya tahu Nabi Muhammad tadi rahmatan lil alamin, tapi seorang baulah kacau, bamaling, parampok macam-macam, mangacau kalau ngarannya kada aman duit urang, harta urang kada aman. Itu ngarannya kada cucuk nang seorang kada menurut Nabi lah, itu ngarannya kada. Macam-macam lagi tah anunya tadi situ, sumbar-sumbarnya tah lagi banyak di situ tah. Nah, mudahan kita kawa memakai ini. Jangan sampai kita artinya ya menumburakan orang atau apa tadi, mengacau-ngacau tadi. Coba terus dong di dalam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hai orang-orang nang baiman, bersalawatlah kamu atasnya dan bersalamlah kamu atasnya sebagai salam. Maksudnya, qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, itu maksudnya tah. Buati sayyidinanya lah. Nah, qauluhu ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi ay ud'u lahu bima yaliqu bihi. Doakan Nabi Muhammad dengan doa nang patut. Doakan Nabi Muhammad dengan doa nang patut. Nang patut ya Allah rahmat tadi. Ya disuruh kita membaca salawat. Jadi salawat kita ini apa maknanya? Doa. Kita bersalawat artinya kita berdoa. Nah, jadi salawat itu doa juga nih. Samunyaan sabukuan salawat ke doa. Sabukuan lalu. Dan salawat itu namanya di mana aja tulisannya, di mana aja bacaannya, di mana aja lepanya, nur sabukuan. Nur sabukuan bujuran teh kamu kadada nang, tapi nur bukan cahaya, lain pada cahaya. Ini bagi urang nang dibukakan Tuhan hijab jua. Ada nang dibukakan tuh rahatan guring. Pernah rahatan guring tuh? Ada tah waktu guring tuh diunjuki urang kitab, tapi kitab itu bukan kertas, nur bukan cahaya, batulis dalail, dalail khairat, sabukuan, tapi bukan tulisan nang lampu, nang cahaya itu kada lagi lain, tapi nur itu aja, sabukuan lalu, karena tulisannya nampak sama sekali. Jadi urang nang dimimpiakan itu tadi, lalu inya dibari Tuhan, artinya wahyu ilham. Wah, apa wahyu manam? Waktu guring ngarannya itu. Melihat itu pang tah nang ngaran salawat. Bukan dalail aja, samunyaannya itu. Jadi di mana andaknya, baik di muntung kah, baik di talinga kah, didangar kah, baik di tulisan kah, baik di tawing kah, apabila salawat itu kada lain kada nur itunya. Terserah aja lagi. Mun sudah tahu tah, terserah aja lagi. Handak diingatakan, dilihat kah barangan. Talinga kan kita mendangar, baraja kalau mendangar urang baca salawat, mendangar. Nang kita dangar tu kada lain pada nur tah. Hah? Lamun kita baca kan di muntung ngarannya, kada lain kan di muntung nitu ta. Amun kita ada tulisannya, nah batulis enti ya kita. Mun tulisannya di kitab, di kitab, mun tulisannya papan tulis, papan tulis. Napanya kah, kada lain tah pada nitu. Wa hikmatu shalatil malaikah wal mu'minin ala nabi tasyrifuhum bidzalik, haitsu iqtadu billah fi mutlaqis shalah wa idhari ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam. Wa muka, apa sana? Napa jar tadi? Wa hikmatu shalatil malaikah wal mu'minin ala nabi. Hikmah jadi malaikat membaca salawat atau urang baiman membaca salawat, hikmatnya napa? Tasyrifuhum. Supaya malaikat ini dapat kemuliaan. Nah, jadi malaikat membaca salawat supaya malaikat dapat kemuliaan. Jadi dengan membaca salawat malaikat dapat mulia. Mulia malaikat. Urang baiman pang disuruh kalau membaca salawat supaya napa yo? Supaya apa? Nah, supaya mulia. Jadi siapa banyak baca salawat, urang tu dapat banyak jua kamuliaan. Sesuai lawan nang dibaca di hadis kita mendangar tadi, insya Allah. Tuntutlah kemuliaan nang dari Allah. Jangan menuntut kemuliaan dari makhluk, insya Allah. Dimapa salah satu jalannya untuk dapat kemuliaan di sisi Allah, yaitu kita memuliakan junjungan kita Nabi Muhammad dengan membaca salawat. Oleh sebab itu, di antara niatnya membaca salawat itu adalah tasyrifan li nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam, untuk memuliakan Rasulullah. Di antara niatnya, niatnya membaca salawat untuk memuliakan Rasulullah. Tasyrifuhum, lalu urang nang baca salawat itu dibari Tuhan mulia. Anum aja umur, tapi Tuhan muliakan. Kanapa jadi Tuhan muliakan padahal umurnya amun dihitung anum? Karena urangnya memuliakan junjungannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimapa? Di antaranya bukti urang memuliakan tadi membaca salawat dengan beradab. Suka membaca salawat. Maulud itu kan, iya kalau lah. Malah tambahannya lain pada salawat, napa pulang? Riwayat sidin pulang. Urang nang membaca riwayat seseorang, tentu hatinya katuju kalau lawan urang neta. Coba munnya kada katuju, katuju kan baca riwayat. Ini riwayat seseorang neta. Itu satu bukti tah. Artinya di antara bukti-buktinya urang cinta tah. Membaca riwayat kekasihnya katuju, minta mendoakan kekasihnya katuju, melihati gambar-gambar kekasihnya, atau melihati napa kita ambayang-ambayang kekasihnya katuju. Ya. Maksud daripada gambar dan ambayang tadi ialah artinya nur Nabi Muhammad nang misra di dalam seluruh sesuatu ini tadi. Ini tadi katuju memandang dengan musyahadah batin itu tadi tah. Baik di dalam diri sendiri maupun di luar. Dan pada hakikatnya alam semesta ini satu lah. Satu aja sudah. Satu. Yaitu nur itu tadi. Itu pada hakikatnya. Jadi kalau sudah satu, yakin satu, kada bisa lagi melihat nang lain. Ya sudah, ya tadi pang sudah dibulatakan sudah tah. Jadi itu dibulatakan sambatannya, nya sudah bulat saja tuh, cuma caranya kita nih lalu membulatakan, artinya jangan ada bepecah-pecah tah maksudnya tah. Itu maksudnya. Mun sudahnya paham bujur-bujur nang bulat nita, ka mana lagi melihat lain, kada kawa melihat nang lain, yang itu aja. Itu bulat tah. Pandang batin lah, pandang batin. Nah, ini pandang batin. Bagi urang nang artinya kada sependapat masalah ini, harap bapikir dulu, jangan selalu menyalahkan. Bapikir tah dulu. Jangan selalu menyalahkan. Karena artinya urang-urang nang bahari itu tadi, nang baucap tah urang-urang bahari model Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani itu nang baucap kan urang nang hebat tah. Jadi jangan selalu artinya disalahkan atau dimacam-macam itu, jangan tah. Tuhan membari mata lawan seseorang itu kada sama. Entah kalau ada nang tajam banar, ada nang kurang, ada nang dalam pandangannya, ada nang kurang, kada sama. Ringkas kata kepada kita, pertama dulu meyakinakan Rasulullah itu besar orangnya. Nang kedua, artinya kita itu selalu membesarakan lawan sidin dengan membaca salawat. Akhirnya kalau kita tadi membaca salawat itu dengan niat mendoakan Nabi, kita dapat kemuliaan dari Allah. Di mana kemuliaannya? Haitsu ittababillah. Kita itu kan ngarannya mengikuti Allah Ta'ala. Mengikuti pintangan mana? Fi mutlaqis salah. Pada sama-sama salawat, walaupun kada sama isinya. Kalau Allah membaca salawat tadi lain, kalau kita membaca salawat tadi lah lain. Sama salawatnya mana aja lah. Model kaya nasi ka nasi samin, sama aja nasi samin aja, tapi rasanya balain. Wa izharu kah? Pertama tasyrifu, nang kedua wa izharu. Jadi ataf kepada tasyrifu nih. Wa izharu ta'zimihi sallam. Sama-sama. Dan kedua, menzahirakan, membesarkan Nabi. Pertama haja jarnya kita dapat mulia, nang kedua kita itu menampakakan nang bahwa kita membesarkan Nabi. Jadi urang nang membaca salawat itu, pertama urang nang dimuliakan Allah, kedua urang nang menzahirakan, membesarakan. Lamun kada mau membaca salawat, zahirlah nang inya tu membesarakan, zahirlah. Artinya kada kalihatan. Maka bunyi membesarakan, maninya buktinya mun kada mau bersalawat. Nah, kada mau bersalawat banar jadi lah, sudah kada nampak bukti. Apalagi urang nang bersalawat dipadahakan macam-macam. Nang katiga, wa mukafa'atun li ba'di huquqihi 'alal khalqi. Dan sabagai pambalas budi terhadap junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, membalas sebahagian daripada budi-budi Rasulullah kepada kita ini. Kenapa jar? Budi nang mana garang? Jadi urang baca salawat tu membalas budi, tapi kada samunyaan budi pang tabalas. Li ba'di, sajumpelet. Sajumpelet membalas budi lawan Rasulullah, sajumpelet. Budi nang mana? Nah, li'annahu, karena Rasulullah al-wasitatul uzma fi kulli ni'matin wasalat lahum. Rasulullah itu adalah tangga nang besar untuk nikmat-nikmat nang sampai kepada kita. Kada bisa nikmat Tuhan sampai kepada kita langsung, kecuali melewat nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diumpamaakan nur Nabi itu nang kaya tangga, tangga tempat turunnya nikmat. Kada bisa nikmat itu turun kecuali melalui tangga ini. Jadi lurung tangga ini sampai ke kita. Nikmat napa aja? Sehat badan, gerak, diam, bacaan, ingatan, ibadah, rezeki, awak balamak, anu bangun, guring, banyu, makan, pakai, penjanak, seretannya, pendangar, telinganya, napa aja, samunyaan nikmat. Kada bisa nikmat sampai kepada muntung kita, kecuali turunnya di tangga nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Kada bisa. Nah, li'annahu al-wasitatul uzma fi kulli ni'matin. Paham kah? Hah? Inna fatahna laka fathan mubina. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil, dapatlah alam ini, amun kada ini diirsal, lantaran ini diutus, lalu alam mendapat rahmat. Jadi ini kalau diutus, nah, jadi turunnya nikmat kepada alam karena ini tangganya dulu. Sandar tangga kada bisa. Kada bisa. Si tangganya itu dulu. Iya, nang eta. Urang dahulu nangnya ada alim, tuha banar umurnya, alim banar, banyak ilmunya, tapi kada tapi babarkat. Ada nang sikung umurnya anum, ilmunya sedikit, tapi babarkat banar. Lalu urang batakun, "Napa jar jadi kaya itu?" Lalu jawabannya, sakalinya nang anum nini katuju banar baca salawat. Nang tuha tadi kada tapi taparhatikan salawat. Tabaca jua tapi kada tapi taparhatikan, ujar kita kada tahimati. Kada tapi tahimati tah. Salawat tadi kada tapi tabanyaki. Begitu. Lalu kada tapi berkat ilmunya. Nah, ilmunya katutupan. Lalu parak mati hanyar pina mahimati dalail. Dalail pang sambatannya, kalinya dalail aja pang banyak ya kalau salawat nang lainnya. Sudah parak mati ini hanyar mahimati anu salawat, tak belain pada nang tadi. Inya mulai lagi halus mahimati nita. Mbah, apalagi nang sudah parak mati ini kada tapi terperhatiakan jua salawat. Maginnya ya kada tapi beberkat panghidupannya dan kahidupannya. Kada tapi beberkat ilmunya dan awaknya dan macam-macamnya kada tapi beberkat. Pencariannya kada tapi beberkat. Nah, pencarian kada tapi beberkat. Napa salawat kada tapi diperhatiakan. Habis. Nah, sudahkah? Paham kah sudah tak? Mudahan kawa aja kita nah. Mudahan kawa tah. Sudah, anu aja sudah deh. Dilalawan ya nang mana pina pongoler tah. Dilawan aja sudah. Kalau ada hantu-hantunya nang pina rajin koler salawat tuh jangan rajin nih. Tapi alhamdulillah kita lihat sudah di kampung-kampung. Mulai kananakan nang hanyar bisa membaca, aku lihat katuju masuk di golongan sudah di kumpulan salawat. Kananakan tah. Ada nang belum bisa membaca umpat jua barang aja tah, nah, unggutnya ke barang aja tuh nah dulu, tapi kan hatinya katuju lo. Coba ya kanya kada katuju umpat lah inya baungut nita. Kada tah. Nang tuha-tuhanya di rumah pulang nah, ada nang bisukan limbah subuh baca dalail, ada nang batangari, ada nang anu kamarian, ada nang tangah malam, pokoknya ingganya tabaca jua dalail. Kisahnya aja pang dalail, padahal napa kanapa kala asal salawat tah, artinya dalail aja pang sebuku. Nah, alhamdulillah nah yang kaya itu tah jadi rami kampung. Maling gin menyerahkan baca salawat tah ampih lunyuntan. Apa habar guru Adul? Apalagi kita nih umur anum, ilmu sedikit, salawatnya dikit pulang. Menyuruh urang maka am, wa aktsiru minas salati wassalam ala nabiyyikum yu'zim lakumullahu bihi ajra. Tapi nang mendangari membaca salawatnya berapa ribuan. Nah, ini supaya, dan apabila urang lagi sekolah ini katuju banyak membaca salawat, dibari Tuhan ilmu laduni. Sabab nikmat ilmu, nikmat ilmu kada bisa turun kecuali melalui tangga nur ini. Nurnya sudah berpasangan salawat ada. Nah, datang laduni itu. Laduni itu kalah guru kita tuh ya. Kalah di anunya itu. Munnya kada tapi memperhatiakan mana salawat tuh kalah. Kada nang handak bamemenangan, pak, kalu pang bakal bamenang kadanya mintu pang kada. Tuhan bari labih ya kau umpama urang bedagang tadi lah dibari napa anu harta bah banyak daripada urang nang kada tapi bahimat salawatnya tetap. Ya kau umpama diumpamaakan model kaya harta tah. Kaya itu tah. Nih batinnya. Ya ka imannya, ma'rifatnya. Belain tadi dalam tah. Bini, bini kah, lakian kah? Alhamdulillah bini bebinian gin baca jua salawat, ada nang setengah hafal jar dalail bebinian, cuma jangan tapi nyaring, cuma aja kena parau galuh eh. Lawan tulaknya tapulang model urang baca dalail jua tulak. Jangan model urang nang handak mencari si unyil. Lain tulang tulak mambaca salawat dalail talah. Nah, paham aja kena aku temamai pulang mun pina bapanjang-panjang. Wa haqqun ala man wasala lahu ni'matun min syakhsin ayyukafi'ahu. Sudah sawajarnya lah kapada urang nang dapat nikmat musti mambalas lawan tangga tadi. Parantaranya tadi, bah mun kadada nang tarima kasih lawan nang talalu leh, talalu banar ya kalau lurung, lurung kada tarima kasih lah. Model kita lawan uma jua ka di mana kita dulu kaluar mun kada lurung. Lurung apa namanya? Nah, lurung rahasia jar guru Adul. Nah, itu iya nang jadi kita tuh mesti syukur lawan uma, itu kalau awan abah syukur jua kalau lurung mana seorang dulu nang jadi bahinggap di parut uma, talurung siapa dulu? Hah? Nah, lurung ondon. Nah, jadi mesti lurung tuh diterima kasih. Tapi lurung nang aslinya sama sekali itu pang tadi, itu pang tadi nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mintu aja. Mintu aja, jangan napa nur itu kada kawa jua ikam paham. Kada kawa paham, inya mintu banar aja. Jadi kita nang penting artinya terima kasihnya nini. Terima kasih itu lalu balas budi, balas budinya di antara balas budi, salawat itu di antaranya aja. Kadanya sebuting nitu ja pang, kada sawarna itu, mun nitu aja kadanya mintu kan. Itu di antaranya artinya. Falau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Falau anna amilna kulla waqtin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Nah, itu termasuk aja jua itu kada salawat aja pang. Baca mulud gin ya aturannya kita nih baca mulud saban jam, kadanya saban bulan setahun sekali pang, kada saban jam. Itu nang mestinya kanapa? Karena budi sidin lawan kita saling banyakan. Jadi fasalatu jami'il khalqi alaihi mukafaatun li ba'di jua ma yajibu alaihi min huquqihi. Kalau kita ini salaku umat bersalawat kepada Nabi, itu ngarannya membalas sajumput daripada hak-hak nang kita wajib menunaikannya lawan sidin. Sabahagian daripada kewajiban kita tunaiakan. Sabahagiannya aja. Sampai sahabat bahari nang imbah turun ayat ngini, "Ya Rasulullah, umpama pang ulun membaca salawat lawan pian saparapat malam." "Iih," jar Nabi, "bagus." "Mun sapartiga pang, mun apa pulang, saparu pang, lamun samalaman pang?" Ujar Nabi, "Lamun samalaman bujur nyawa baca salawat lawan di unda, kada bisa duka cita lagi. Kada bisa lagi duka cita samalaman aja. Samalaman aja, kada nang saban malam pang. Samalaman aja tah." Apang tabalujur misalnya malam itu tahan aja mata kada guring. Lalu ya, baca salawat aja samalaman, bah kada kawa nah kita. Ya, malam ari raya gin kanya kawa samalaman jua, saya kada paparak subuh jua. Ha? Nah, inggan Senin akhir hanya umpat baca, bunyi sahatam jua. Kada kawa nah itu nah. Lagi kita ni kan anak guring jua pulang, patuh guring malam. Coba nang patuh guring malam, pasti guringan, iya nang berehe-rehe sabisukannya. Sumbahyang subuh mendagum, pana, jangannya pana. Mau. Iya kan biasanya. Beparak-parak meluluk bapantar kada bakula. Nah, jadi pendeknya kita yang baca salawat misalnya saling banyakan, ya ta membalas budi sejumput jua dulu ya, kada tuntung budi sidin ni ta. In qulta, lamun nyawa ada betakun, inna salatahum talabun minallah an yusalliya alaihi wa huwa musalli alaihi mutlaqan tulibu aula atau labu aula. Amun ada orang betakun, makhluk membaca salawat sama lawan makhluk memintaakan lawan Tuhan supaya Tuhan memberi salawat lawan Nabi, padahal Allah Ta'ala terus-terusan kalau basalawat lawan Nabi dipintakan urang kah kada kah, iya kalau jar kita dengar tadi di khutbah, Nabi Muhammad tu kada bahajat lagi kalau lah. Untuk kalau lah, sabab Allah Ta'ala terus-terusan tu nang basalawat. Kalau kita disuruh, lalu ujiba jawabannya, nah, bi annal khalqa lamma kanu ajizin an mukafaati salam, talabu minal qadiri al maliki an yukafi'ahu. Kita kan disuruh kalau membalas budi Nabi. Kawalah membalas budi. Amun sudah kada kawa, lalu minta balasakan lawan urang nang kawa, yaitu tuh Tuhan. Nah, itu kan salawat ini kita mintaakan kalau lawan Tuhan, artinya, ya Allah, balasakan budi ulun, budi Nabi balasakan, ya Allah. Jadi kita ini mengaku kada kawa membalas, jadi minta balasakan lawan Tuhan aja. Amun urang nang bapidatuan aja minta salah, saya selaku panitia panyulanggar anu peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam di tempat ini, nah, tidak bisa membalas atas kebaikan para bapak-bapak, saudara, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian. Hanya saya mendoakan semoga amal kerja bapak sekalian dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ham, lawan Tuhan kalau minta balasakan. Iya nang urang baca salawat ni mintu ta, artinya ulun ya Rasulullah kada kawa membalas budi pian. Jadi ulun minta balasakan lawan Tuhan aja. Nah, ini urang baca salawat nang kaya itu tah. Ham paham kalau ikam arti salawat tah. Minta tah menyerahkan lawan Tuhan. Jadi bagiringan tak ada nang sakali. Sehari semalaman paribasanya nang sunatnya sama nang wajib tadi lima kali pang lah. Ai itu jua tah batasnya, artinya bilang nang sadikit banar duduk di hadrat Nabi tu jar urang ni tah. Nah, salawat haja jar ya. Umbah baca Quran pang jar. Nah, di dalam Quran jua kalu menyuruh baca salawat nih. Jadi urang nang membaca Quran lalu kada membaca salawat, mamakailah lawan suruhan Quran tah. Lalu urang misalnya membaca salawat, lalu kada tabaca lagi Quran, itu sudah tapakai lawan Quran. Karena Quran nyuruh basalawat. Membaca kada memakai, lawan memakai kada tabaca, bagus nang mana yo? Bagus keduanya. Nah, ini. Oleh sebab itu sebelum maulud dibaca tah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alih. Ayatnya Quran dibaca, pelaksanaannya pulang terwujud. Apa lagi? Malam ini malam tanggal 1 Rabiul Awal. Ini bulan Rabiul Awal, bulan salawat. Bulan salawat, pasaran salawat, malam kah siang kah? Bulannya ini sudah. Bila mun sudah bulan salawat, lalu koler. Nah, ya. Jadi amun nang ada, balum ada bisi kitab-kitab salawat, dapat aja isuk baca carian dulu. Gitu kan. Baca carian dulu kitab salawat lah. Dibabarasihi dulu dalail tah, kulat mangulatnya. Diliati inggan mainggannya. Itu kalau diliati cara membacanya ada kena di dalam dalail itu tah, malam apa kah tahu jua, bajarang jar tulisannya. Malam Arba kan bajarang jar. Lalu ada nang kada paham. Napa guru makna bajarang nih? Sangkannya model menjarang pisang nih, sesaka. Artinya membaca tah jangan cepat. Kemana aja bawa mesti bajarang. Ya, artinya jangan cepat inya, kalau mun cepat tu nah tasalah kan inya tangalih sedikit ya kah. Jadi bajarang, artinya bagalen, kata. Bajarang. Lah lihat ya dulu tah dalailnya. Mulai malam ini kan lah. Mulai malam ini. Tahu ya kalau imbah tuntung baca ini kita mulutan mau kayak mau ya mendangarakan aja lah. Disaru urang ka malam ini lah. Kita salawat. Tapi itu pang tadi jar. Nah, apabila nya disaru urang tadi itu pang jangan munting makanannya. Majelis nabinya tah. Masyi kama majma'il maulid yujallil kurub. Ada kalau kita. Nurun nabi fi, ada kalau situ. Nah. Majma' ya ga'mamati loh fi syamal au janub. Artinya majma', majelis. Majma' ma yaga. Ya kalau majma' yaga. Ini majelis nang terjadi ma masiloh fi syamal au janub. Di utara, di selatan, kedada nang sama seperti majelis ini, majelis maulid. Kenapa sebabnya? Nurun Nabi fihi khalis qattu ma fihi syaub. Nur Nabi Muhammad di majelis ini kada bercampur nang lain. Jadi majelis maulid itu kada bercampur nang lain. Itu satu aja, sawarna aja, yaitu nur Nabi Muhammad. Tapi urang nang kasyaf nang melihat ini. Guru Abdul penjelasan. Nah, itu pang tadi. Tikar menikar jar. Kalau sudah dijadikan majelis maulid, itu nur Nabi Muhammad kada bercampur nang lain. Nurun Nabi fi khalis qattu ma fi syub hakait bisidqi ma nafi magali kadzub. Unda mambender ini kada berdusta, ujar apa? Imam Habib Ali. Ya hadirin asma'u gauli wa silluh dub. Artinya urang nang hadir ni dangari pander unda ni tah. Sini melihat, sini. Dibukaakan. Kada gampang nah, iya nang kita ta. Oh, kada dapat mendangar ulun maulud, lalu jar umpat, ya Allah, umpat jua. Nah, kada dikira orang ta, tapi kada umpat bangun. Kada umpat guring sana, hakun aja di mana di perantaraan banyamuk mendangarakan Guru Jani nang membacanya Guru Haji Jani. Di perantaraan ta banyamuk. Jadi jar nang abah, "Loh, baapa jua?" "Loh," jar. "Baapa jua nyawa di perantaraan banyamuk? Asa tu guring aja, senang aja." Kada apa-apa aja. Padahal kalinya mahabat dan Guru Haji Jani. Jadi suara kekasih nang didangarakan tadi katuju ai nya, ya kalo. Suara kekasih. Apalagi nanya kekasihnya nang membaca. Kakasihnya nang membaca riwayat dirinya sendiri. Nang kaya apa urang nang cinta mandangarakan itu? Aduh, kada kawa lagi dikisahakan, Kak. Itu mah lam yaduk lam yadri, bagiringan ilmunya. Ya kalo tahu urang tuh. Sedikit-sedikit kita lah, nuhut lah, mudah-mudahan kawa, nah, itu tinggal dikitan kawa, kena mudahan inya umur, nah, mudahan umur ja mayu dulu. Inya kena munnya umurnya, insya Allah sedikit-sedikit naik aja kena. Tak kawa pang sakakali kada kawa. Quran gin tunggal dikitan datangnya. Mudah-mudahan komplit aja sudah, alhamdulillah. Cuman ini tunggal dikitan tuh nah anunya keluarnya. Ujiba bi an apa aja tadi. Nah, jadi an wala syakka anna shalah al-wasilah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam minallah la taqifu inda haddin. Kalau salawat nang sampai kepada Nabi dari Allah itu kada ada batasnya. Lamun kita basalawat ada kalau batasnya hingga 100 tuntung ya kalau senjata sakuliling tasbih juaan. Ya kalau sahizib dalail jua. Nah, ada nang sahizib isuk-isuk kamarian tuntung jua. Nah, ada jua itu ta. Itu lawan kitanya. Lamun nang Allah Ta'alanya kasih batasan salawat luas banar kalau rahmat tuh. Luas banar. Bahwa rahmati wasi'at kulla syai', ya kalau Nabi Muhammad. Ya kalau Nabi Muhammad. Nang warahmati wasi'at kulla syai' itu ya kalau Nabi Muhammad. Lamun warahmati wasi'at kulla syai' itu maknanya surga, ayo aja tuh tafsir surga. Tapi surga itu lawan nur Nabi luas nang mana? Luas nur Nabi, sebab itu terjadinya surga ini daripada itu sekibet banar. Jadi, nah, minta kada didustakan jua teman urang memaknai warahmati wasi'at kulla syai' itu surga kada didustakan jua. Jadi fakullama talabta minallah zadat ala nabiyyi. Nah, jadi pabila ikam membaca salawat, berarti memintaakan rahmat lawan Allah Ta'ala, bertambah, bertambah. Jadi jar kita kada mau, kada mau napa? Kada mau tetap, salawat tu kada mau tetap, bertambah terus. Kayak itu tah. Kada mau tetap, jauh bakurang, tetap tak kada mau, bertambah terus. Ini. Lalu gugurnya ke mana yu nang? Nah, modelnya talah ceramin. Ikam senter mintu nah. Kan ceramin tu ada kalu cahaya. Senter ni pang nur jua kada. Kap ikam tu lah ka mana buliknya yo? Ka keh sorong jua, keh sorong jua kalo. Nah, jadi pabilanya sasar banyak ini tadi, sasar batarang to, sorongnya inya kembalinya minta. Kembalinya minta ini. Pantulannya, pantulannya. Nang kaya itu tanangnya tah caranya tah. Ya ka kita nah dilihatakan itu nangnya kada kawa ampih baca salawat. Pantulannya itu kita tagal kada dilihatakan, tapi merasa kena mamata. Kerasaan kena kerasaan. Kerasaan banar tuh. Iya nang sampai bisa tercocor banyu mata tah. Tapi kada nang model urang bercocor banyu mata nang orang model urang nang bebisul tuh pang lain. Cocor matanya itu babaya aja tah. Babaya aja tah. Adanya di dalam nang iyanya rasa. Tambah rasa dekat lawan Nabi Muhammad itu. Fakullama talabta minallah zadat ala nabi fahiya daimatun bidawamillah. Maka salawat nang atas Nabi itu terus-terusan karena Allah Ta'ala pun terus-terusan. Nah, ini ngaran salat daim. Salat daim artinya salawat dari Tuhan nang daim. Nang kaka. Lamun di sini Muhammad ya. Lamun salat daim nang walladzina hum ala salatihim daimun itu mengenai zikir. Jadi zikir tu terus-terusan karena zikir itu hakikatnya Tuhan jua nang berzikir. Tuhan itu daim tetap, jadi tetap jua. Itu sudah makom urang nang sampai kepada Allah. Itu terus-terusan inya. Terus-terusan inya zikirnya itu. Inya kada inya lagi. Itu nang walladzina ala salatihim daimun. Salat daim, salat daim tah. Nah, nang ujar urang bahari hinak nah. Kaluar masuk di salat ampih hinak nih tah. Terus aja kalau ini ya kalau lah. Guring kah kita terus aja kalau lah. Nah, ini surat dain tah. Minta. Maling kada kawa nyuntan nih, tak? Inya kada bapikir nak nyuntan hirang urang, kada ada. Nah, jadi wasallimu taslima. Nah, jadi kada salawat aja aja nih. Buati salam pulang. Buatin apa? Nah, salam. Nah, lamunnya kada basalam jar, anu, pupul. Pupul kada babuntut. Lah, itu basalam tah. Kamudian, in qulta khassa as-salama bil mu'minin dunallah wal malaikah. Nang disuruh wasallimu tah, kanapa jadi urang baiman aja? Malaikat kada ada kalu tadi. Kalu pang innallaha wa malaikati yusalluna wa yusallimun kadada. Iya kah? Nang baca salam ni urang baiman aja lalu disuruh. Allah Ta'ala umpat lah. Kada dibuat kalo. Nah, malaikat pang. Nah, kenapa? Nah, coba kita lihat. Anu, ujiba bi anna hadhil ayah lamma dzukirat aqba dzikri ma yu'dzin nabi wal adziyah innama hiya minal basyar, lalu fanasabat takhsis bihim li anna fis salam salamah minal afat. Tidak, karena arti salamat itu bukan selamat daripada napa? Segala penyakit. Nya minta kalu ja asal kisah jangan menyakiti Nabi, minta kalu tah. Minta kalu jangan menyakiti napa? Nabi. Jadi kita disuruh kalu tah jangan menyakiti Nabi. Kalau orang membaca salam lawan Nabi berarti artinya ulun kada ganggu pian, mintu kisahnya nih. Jadi seakan-akan berjanji. Kalau kita sudah membaca salam kepada Nabi artinya ulun kada ganggu pian, itu artinya. Mun sudah nang menyambat salam jua masih menyakiti jua kan Nabi. Misalnya menyakiti ini mengawini bakas bini sidin tadi. Atawa di rumah sidin bah tuntung bamakanan tadi masih haja baduduk. Itu jar kisahnya, tah hikmatnya. Wa aqada salam duna shalah li anna lamma usnidat lillah wa malaikati kanat ghaniyatan an sakit. Wa'lam annal ulama ittafaqu ala wujubi salati wassalam ala nabi sallam. Seluruh ulama ittifaq atas memutuskan hukumnya membaca salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hukumnya wajib. Itu ittifaq seluruhnya. Mazahibil arba'ah, mazhab ampat menghukumkan membaca salawat dan salam kepada Nabi hukumnya wajib. Jadi nang sallu wa sallimu amar, fi'il amar lil wujub. Jadi siapa kada membaca salawat dan salam, urang nitu meninggalakan kewajiban. Nah, sampai diwajibakan salawat dan salam. Daripada besarnya junjungan kita, Nabi SAW. Nang kada terjadi kita ini dan seluruh alam semesta, kecuali sabab nur sidin. Kada gampang. Nang kaya apa hubungan kita? Di dalam mulut azab tu nang ya, takuyak sama sekali. Sidin madahkan. Ada kalau, Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Allah Ta'ala maadaakan alam semesta ini daripada nurnya. Maksud nurnya itu nur nang daripada inya. Napa nur tu hadang dulu? Sabaqal awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Itu nur tadi adalah nang pamulaan daripada seluruh alam semesta. Tapi termasuk alam jua nur itu. Alam semesta ini pang pulang dari mana? Fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Seluruh alam semesta, iya kita nih, masuk kita nih, ini nah dulu nang penting kita nih, nih. Daripada situ terbitnya. Sejuzu daripada itu. Lalu kaya mapa juzu ini? Nah, juzu ini hendaknya dikembalikan kepada asalnya. Raddul far'i ilal asli. Raddul far'i ilal asli. Hendaknya kita, nah, jangan sampai kita itu kada tahu, kada tahu nang bahwa kita ini tetap berait, berait ittisal, bukan infisal, ittisal. Ittisal itu bukan jauh, kada. Parak banar, parak banar. Parak banar, kadada ittisal tadi pang, parak banar. Kada nang jauh, tak kada. Kalau diumpamakan oleh orang ittisal kita lawan nur Nabi ini sebagaimana artinya getah di umat itu jauh, masih jauh jua baumat tuh, jauh. Nya kada sing jauhan. Tapi ini samunyaan pender urang nang sudah menjalani. Nah, lawan kita itu sambil dirasa-rasakan tuh kena dapat hasilnya itu, dapat hasilnya nah. Rasa parak itu nah dapat. Lalu kena menurut Nabi itu temudah ujar teh, temudah. Dan gangguan di batin kada tapi banyak jarnya. Nang was-was di batin, di pikiran tu kada tapi banyak kah. Was-was dunia kah, was-was setan kah, was-was nafsu nang jahat kah, was-was nang pikiran kada kawa tampuk, kada tapi mau baparaknya nitu. Sabab inya lawan nang ini silau. Silau, tapi maunya baparak. Tapi mau. Kemudian, summakhtalafu fi ta'yinil wajib. Nah, menentuakan wajib tu pabila? Nah, ini kada sama. Kalau hukumnya semunyaan dulu wajib. Tapi pabila wajib itu kada sama anu ulama. Lalu fa inda Malikin tajibus salatu wassalam fil umri marratan. Lawan mazhab Imam Malik, wajib membaca salawat dan salam seumur hidup cuma sekali. Wajibnya seumur hidup sekali. Wa inda Syafi'i, nah kita ni kan umumnya Indonesia mazhab napa? Syafi'i tah. Mazhab Syafi'i kalau umumnya. Nah, ini tafsir nang kita baca ni mazhab napa? Syafi'i nang kita baca ni. I'anatut Thalibin, Fathul Wahhab napa? Syafi'iyah ni tetap hanya. Nah, kapada mazhab Imam kita Syafi'i radhiyallahu anh, tajibu fit tasyahhudil akhir min kulli fardin. Wajib pada tahiyat akhir daripada tiap-tiap sumbayang fardu. Artinya apa? Hah? Kada pang lima kali maksudku, nah, sehari semalaman lima kali itu kalau di dalam sumbayang, andaknya di tahiyat akhir. Wa inda ghairihima, lain pada Imam Malik dan Imam Syafi'i radhiyallahu anhuma, tajibu fi kulli majlisin marratan. Setiap kita duduk wajib sekali membaca. Lamun kada membaca, berdosa. Imam Ahmad bin Hambal lawan Imam Abu Hanifah. Dan ini hebat lagi nih, nih. Ini pabila duduk mesti sekali membaca salawat, pabila kada membaca haram. Artinya apa? Berdosa. Nah. Minta tah. Lawan kita nih kada tahu, kada perlu pang itu ini, memang penting baca. Wa qila, ada pulang kaul. Napa itu lawan Hulaimi mazhab Syafi'i. Ini nang wa qila nih. Nang wa qila nih. Tahawi urang Hanafiyah, Hulaimi urang Syafi'iyah. Ujar Tahawi lawan Hulaimi nini, inda zikrihi tajibu, apabila mendangar sebutan nama Nabi wajib membaca salawat. Nah, banyak berdosa kita mun umpat mazhab nini, kan ada kalau rajin urang menyambat lah ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu kita berdiam aja, kada baca salawat, berdosa am. Ini kada dapat terdengar, apabila terdengar nama Nabi wajib membaca salawat, apabila kada membaca salawat berdosa. Ini Hulaimi mazhab Syafi'i urangnya, tapi serokan-serokan sidin aja Hulaimi lawan Tahawi mazhab Hanafi. Tahawi, Hulaimi. Wa qila yajibul iktsar minha min ghairi taqyidin bi adad. Ada pulang kaul nih ahli tasawuf. Ahli tasawuf. Jangan kurang daripada 300 sehari semalaman. Model kayak zikir semalam tah. Lah, ada jua pulang 12.000, ada pulang kada boleh kada ingat. Wah, model urang arif billah nang semalam, min ghairi taqyidin bi adad, kada baitung. Pokoknya kada boleh kada ingat. Oh, ini bagiringan pangkatnya. Ah, minta. Wabil jumlah, ringkas kata, fassalah ala nabi amruha azim. Membaca salawat lawan Nabi itu luar biasa urusannya. Wa fadluha jasim. Kalau handak tahu kalabihannya, fadilatnya, ganal banar. Mintu aja tah. Arti ganal banar kita kada kawa dipender, ganal banar inggan situ aja. Kada kawa handak dipapender. Wa hiya min afdalit ta'at. Nah, ingatakan, salawat itu paling afdal daripada seluruh ibadat. Wa ajallil qurubat, dan paling besar daripada taqarrub kepada Allah. Hatta qala ba'dul ulama, ba'dul arifin, innaha tusilu ilallahi ta'ala min ghairi syaikhin. Salawat itu dapat menyampaikan kepada Allah sondar syekh murabbi. Kada usah basyekh murabbi, salawat ini sudah bisa menyampaikan kepada Allah, kada gampang itu. Sampai disandarakan kepada salawat itu. Bukan kita kada kawa handak sampai ke Tuhan kecuali ada guru nang menunjukakan jalan. Gurunya ni ngalih dicari. Apalagi di akhir zaman gurunya banyak tersembunyi, ada tapi tersembunyi. Tasambunyi wa imma kita tu kada tahu lawan sidin, wa imma kita kada kawa melaksanakan anu adab lawan guru itu, lalu kada sampai lawan Tuhan. Ada lurung nang paling nyaman supaya urang wasil kepada Allah Ta'ala, supaya sampai kepada makrifat nang hakiki pada Allah. Lurungnya nyaman banar, salawat aja jangan dilapas, sebab salawat ini sama lawan guru, habis ai. Salawat nih sama lawan guru, sama lawan guru. Jadi pabila urang kada hormat lawan salawat, sama lawan kada hormat lawan guru, datang di mana handak sampai lawan Tuhan. Nah, ini salawat. Jadi di dalam kitab itu nih, anu, di dalam kitab apa ngarannya tuh, anu, suluk, artinya cara handak sampai ke Tuhan itu. Ujar sidin, kalau murid handak sampai kepada Allah Ta'ala itu, pertama musti salawat dibacanya banyak-banyak. Jangan memakai nang lain daripada zikir-zikir, bacaan-bacaan. Jangan. Salawat saja banyaki. Jangan dicampuri nang lain. Duna ghairiha minal azkar. Jangan sama sekali. Sampai dipadahkan jangan apa? Nini aja pentingakan. Kacawali kita ada bisi syekh murabbi, maka napa nang disuruh guru murabbi, nitu gawi. Nitu gawi. Lamun guru murabbi kadada, salawat aja. Amun handak jua maambil lain pada salawat, sedangkan kita belum bisi guru, wirdul latif. Jar sidin kita. Karena itu ummahatul azkar. Urang nang maamalakan wirdul latif ini isuk-isuk kamarian, itu jadi urang nang bahari tu, urang soleh-soleh itu kepada muridnya itu bilang handak diwajibakan wirdul latif itu membaca. Diwajibakan itu dari habaib-habaib kamu itu. Lihat urang sekolah di Lawang, di Malang, coba lihat. Itu kaya diwajibakannya membaca isuk-isuk kamarian. Karanakan sampai nang bulikan ke kampung masing-masing disuruhakan tu membaca itu wirdul latif isuk-isuk kamarian. Kan anaknya aja lah kita, ada nang mau baca, ada nang bah sudah bulik ke kampung kada tahu kisah lagi. Padahal tu penting banar itu. Wiritan-wiritan itu, itu adalah menyetir. Wirid itu menyetir diri kita. Nang asal diri kita kada tapi bagus, wiritan ini menyetir supaya bagus. Lamun sudah nang setiran ini dilapasnya, iya, urang motor kada bisi setiran, kaya apa jalannya? Rujuk-rujuk situ kamari banar ya. Napa kada tapi mau maamalakan wirid nang dibari urang, kada mau makai. Iya, nang jadi ka situ kamari. Mintuh. Ada lagi nang madahkan boleh maambil nang lain, Quran. Nah, jadi Quran, salawat, wirdul latif. Lamun ada guru, napa nang diunjuk guru itu. Jadi secara umum tadi Quran, salawat, wirdul latif secara umum tah. Baguru kah kada kah, artinya ada kah syekh murabbi. Lamun nang guru nang malajari kita membaca kitab nitu mesti jua. Jangan malihat awan, mamikirakan awannya jangan. Pikirakan nang manggarakakannya. Demikian nang lain dari awan. Itulah hasil daripada nang kita baca hari ini dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Iya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا وشفاء من كل مرض وداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم فقهنا وذريتنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا وإياهم يا الله فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا وإياهم بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوب معلمينا عنا. اللهم استر عيوب معلمينا عنا. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومنا. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا والمسلمين، واشف مرضانا والمسلمين، واشف مرضانا والمسلمين، وارزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق المئة سنين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. Ampun maaf.